Hmaisabik ah tuisun ni tiang EVM rawngbawlnak tluangte in kaihruaitu kan Pathian a hmin sunglawi sin ko seh. Culawng hman si loin Ezra Kilte in tuisun sincaw in do ih Pathian in thlarau taksa a ṭul mamawh dan in ṭuanhawlnak ah hlawhtlinnak pe vivo hram seh ti duhsaknak kan hlan. Pathian thu tuizing ih kan ruah tlang ding ka hrilmi Semtirnak Genesis bung 14 cang 18 ihsin cang 20 tiang a si ding. Cun Salem siangpahrang Melkhizedek in sang le sabitti a rak keng. Anih cu Cungnungbik Pathian ih puithiam a si. Cun anih in Abraham cu mal a sawm ih, Abraham hi lei le van neitu Cungnungbik Pathian ih malsawm in um hram seh. Na ral pawl na kut sungih a lo petu Cungnungbik Pathian cu thangṭhat in um ko seh, a ti. Cule thil hmuahhmuah ih ṭhenhra ṭhenkhat cu Melkhizedek a pek. Thu kan siarmi Pathian kan zate hrangah thar in thluasuah malsawm in peksak hram seh. Pathian hnenah bomnak dil in thlacamnak kan nei ding. Kan Pathian Cungnungbik, kumkhua nunnak in pe, taksa nunnak damnak cahnak thawn na thu kan ṭul bikmi le mamawh bikmi ngaitu, theitu, nu le pa, u le nau pawl hnenah Thlarau Thianghlim in run zirh ih Thlarau lamah duhnungza ih nung cangvaitu kan si tlang cio theinak ding le sunlawi hminthan ropitnak cu nangmah in a kumkhua, a kumkhua, a kumkhua in co hram aw. Kan tikcu le caan kan nunnak hmuahhmuah na kut ah a pin in rundamtu Khrih Jesuh min aw zet in thla in cam thian ung. Amen. Tuizing ih Pathian thu kan ruah tlang ding ka duhmi thupi peknak thu, rawngbawltu tampi in peknak timi hi kan sim ngam ṭheu lo. Ziangruangah tile anmah pek duh ruangah tiin ruahnak kan nei deuh a si kei maw? Kei cu a pe duh pawl in pe sehla, pe duh lo pawl cun pe hlah hai seh, tihi ruahnak ka nei mei. Tuizing caan ah Enak ah Abraham in rinnak thawn ral a do thu Genesis bung 14 cang 13 ihsin cang 16 ah khan kan hmu ih, cang 18 ihsin cang 20 kha a result a si. Cun B-nak ah Israel pawl in ṭhenhra ṭhenkhat pek dan, Deuteronomy dan peksalnak bung 14 cang 22, 23 khami kha tawi thei bik in zohnak kan nei ding. Abraham in rinnak thawn ral a donak thu. Siangpahrang panga pawl hi in Abraham ih unaupa ih fa Lot hi an kaih ih cutin an hruai sal ah an ret. Cutikah Abraham le minung 318 pawl in Abraham ih hohanak in, kaihhruainak in an va do ih cutin an va neh. Abraham ih unaupa ih fa Lot khal hi an rak hruai kir sal timi hi kan hmu. Rinnak timi hi Pathian in leilung tlunah a mit tlungtu le a lungawinak bik a si. Hebru bung 11 cang 6 ah rinnak loin Pathian lungawi zawng si a theih lo. Abraham ti hi mi hmuahhmuah ih pa tinak a si. Rinnak ih kan pa bik cu Abraham a si ti hi fiangtein kan hmu. Cule cumi ral a va do tikah nehnak sunglawi thawn a ra tlung, a ra kir sal. Cutikah hin Salem lal timi in a rak hmuak. Salem timi hi peaceful, complete, cumi kha a sim duhmi si a dik ve cu. Himi san lai ah Jerusalem timi hi hmuh ding ṭongkam a um lo. Salem timi hi tulai ahcun Jerusalem ti a rak si ih, Jerusalem hi a rak umnak a rei zet ti hi a fiang nasa. Salem lal in a rak hmuak. Cumi cu Puithiam Melkhizedek sang in thluasuah a rak pe timi kan hmu. Melkhizedek ti cu felnak ti a si. Pathian felnak langtertu hi Fapa Jesuh Khrih a si. Mifel pawl cun ṭongkam hnai theih, mithmuh men si lo, tuah ṭuannak in an cangvai ti hi fiangtein kan hmuhmi si. Cutikah Salem lal Melkhizedek in Abraham a rak hmuah tikah, Cungnungbik lei le van neitu Pathian in thluasuah lo pe hram seh, tiin thluasuah a rak pek tikah Abraham hi a lungawi tuk ih Abraham in a hlawhtlinnak, malsawm a donnak par ih ṭhenhra ih ṭhenkhat a rak pe timi hi fiangtein kan hmu. Saam nambat 110 cang 4 khalah kan hmu thei. Bawipa in sia a sam ih a sir aw lo ding. Nang cu Melkhizedek puithiam sang tidan vekin kumkhua in na si ding, a ti. Culawng hman si loin Hebrai bung 7 cang 1 cang 2 khalah khan Melkhizedek thuhla kan hmuh theimi a si. Curuangah hinah kan zoh asile Abraham in ṭhenhra ṭhenkhat rinnak in a run peknak hi kan hmu thei. Ziang ruangah thlarau lamah a mit a vang taktak, a mit a vang, a hna a vang. Cumi cu Pathian hnenah puithiam a simi Melkhizedek hnenah ṭhenhra ṭhenkhat a run pe. Rinnak ih tuahmi hi thinglamtah khalah a run confirm. Moses ih Daan 10 hi cu Israel pawl hnen ih pekmi a si ih, Israel pawl khal in an thlun thei lo ruangah Jentail pawl in zohman a thlun thei ding kan um lo ti a hmuh tikah thinglamtah ah a run ṭhep bal sal. Rom bung 10 cang 4 ah khan kan hmu thei. Curuangah rinnak timi hi Pathian mittlung, Pathian ih X-ray a tuah tikah hin rinnak timi hi a duhthah bikmi le a duhthusam a si ti fiangtein kan hmuh theimi a si. Piangthar cio khalah hin rinnak hi cangvai le vai lo hi hinah hin kan um. Rinnak timi hi zumtu ih nunnak ah Pathian ih duh bikmi a si ih, Satan kan nehnak hriamhrei ṭha bik a si ih, zumtu ih nunnak khalah hin kan cahnak bik a si ti hi fiangtein kan hmuh theimi a si. Curuangah ṭhenhra ṭhenkhat timi hi Abraham in rinnak in a rak pe. Ṭhenhra ṭhenkhat hi a mal zet nain rinnak ih pek a ṭul, rinum a har zet. Curuangah Abraham in rinnak in ṭhenhra ṭhenkhat a rak pe ti hi fiangtein kan hmuhmi a si. Nehemiah bung 10 cang 37 ihsin cang 38 khalah khan kan hmuh theimi a si. Cun Baibal thar Hebru cakuat bung 7 cang 3 ihsin cang 10 tiang khalah khan ṭhenhra ih ṭhenkhat Levi hnenah an rak pe timi kha ṭum sarih lai kan hmuh theimi a si. Curuangah hin ṭhenhra ṭhenkhat timi hi kawhhran in zumtu pawl in rinum tein kan pek tlang ding hi hinah hin in zirh duhmi a si. A pahnihnak biknak ah pu Israel pawl ih ṭhenhra ṭhenkhat pek dan. Deuteronomy, Daan Peksalnak bung 14 cang 22, hluan thum khanah khan, ṭhianṭha ṭhenkhat hi Pathian in ka ta a ti. Israel pawl ih ṭhianṭha ṭhenkhat an pek dan hi phun thum in kan hmu thei ih a tawizawng kan run sim ding. Annih pek dan cu Pathian lungawinak le Pathian an rinnak ruangah si loin, lei malsawm hmuh theih tham theih thilri a um ciami inn le lo lam, cumi ngah duh le hlawknak miatnak hmuh duh ah hin ṭhianṭha ṭhenkhat hi an pe ṭheu. Cunah hin a pakhatnak ah taksa damnak duh ah an pe. Harhdamnak timi hi leilung tlunah cun a man khung tuk. Ziang ruangah tile siavuan le nurse pawl le si le vai ih pek theihmi a si lo. Damnak timi cu Pathian ta a si tikah hin damnak timi hi a man khung ih, curuangah hin taksa damnak duh ah hin Israel pawl in ṭhianṭha ṭhenkhat hi an rak pe. Kum khat ah hospital sizung ah thlakhat kan um ih tingkanan kan rak cem. Sim duh sawnmi cu ziang si tile, hi damnak timi hi cangantu pakhat in hitin a rak ngan ih, mi harhdam pawl hi leilung tlunah milian bik an si, a ti. Curuangah Israel pawl khal in cutin damnak ngah duh ah hin ṭhianṭha ṭhenkhat hi an rak pe. Pahnihnak ah hlawhtlinnak duh ruangah ṭhianṭha ṭhenkhat an rak pe. Hlawhtlinnak hi sipuai lamah siseh, muimuzi lamah siseh, fimthiamnak zirnak lamah siseh, hlawhtling duh lo zohman kan um lo. Mi aa, mifim zo vek khal si le, hlawhtlinnak hi kan duh cio thluh. Asinain kanmai thuthu in hlawhtlin le tlin lonak hi a ṭhum aw lo. Hlawhtlinnak timi cu Pathian ta a si. Curuangah hin kan zoh sal si le Israel pawl in ṭhianṭha ṭhenkhat an rak pek hi Jesuh kan ton tikah Bema seat hmaiah hin ṭuanman laksawng hmuh duh le ngah duh ah hin hi ṭhianṭha ṭhenkhat hi an rak peknak si loin, hlawhtlinnak ngah duh ah hin ṭhianṭha ṭhenkhat hi an rak pe. Pathumnak ah malsawmnak duh ruangah ṭhianṭha ṭhenkhat an rak pe. Malsawmnak neitu bik hi cungnung bik Pathian a si. Salem lal Melkhizedek khal in hitin a ti, cungnung bik lei le van neitu in Abraham malsawm seh, a ti. Curuangah hin kan zoh sal si le malsawmnak timi hi Pathian ih ta a si ruangah a neitu Pathian hi rinum te ih a hmaiah kan nun ih kan cangvaih ding hi ka sawm aw duh nasa. Ziang ruangah tile hrekkhat zumtu pawl cu hmuh theih tham theih pekmi parah hin kan ṭhum aw ṭheu. Petu Pathian, sersiamtu Pathian, lei le van neitu Pathian, cumi parah hin a dawr dan hi kan thiam lo. Voikhat cu ramthim tlawng ah hin kum khat ah ṭum hnih a um ih E&M hmin in, cumi ah hin ka tlin tawk tein Kawlram paisa ih nambat sang bik top up phone khal ih ṭum khat hman ka thun thei lomi E&M ramthim tlawn ni ah hin Kawlram paisa ih nambat sang bik kha ka tlin tawk in ka rak ti ve ih, ka ti zik hrawngah hin cun ka thla ring ih, uinak maw, hraphriatnak vekin maw a rung um. Asinain ka vun tuah ah hnu ah hin ka lungawi hi a na deuh deuh, ka lungawi na deuh deuh. Ka phu lo in malsawmnak kehlam vorhlam dung le hmai in nambat ka pekmi item khal hi a letza hi ka hmu leh sal. Cumi hmuh duh ah ka pekmi si lo. Ziang ruangah mission field ah ka feh thei ve lo ruangah cumi kha ka tinak san si. Curuangah hin Minung taksa dan cun tinchia ṭuat ih vun ṭuat asile a cem a zup lam a bang nain van tinchia vun ṭuat tikah hin leh hnuah a man a khung tuk. Curuangah Israel pawl in van tinchia hi ṭuat an thiam lo ih lei tinchia lawng in an ṭuat ṭheu. Curuangah zumtu tampi van tinchia ṭuat dan hi kan thiam vivo kei uh. Pathian hmin sunlawinak le kawhhran damnak le kanmah zumtu ih nunnak ah nasa tak ih kan nunnak in tuah ṭhatu a si theinak dingah. Curuangah Israel pawl hin ṭhenhra ṭhenkhat an pek dan hi a pakhatnak ah taksa damnak duh ah an pe ṭhenhra ṭhenkhat hi, a pahnihnak ah hlawhtlinnak duh ah ṭhenhra ṭhenkhat an pe, malsawmnak duh ah ṭhenhra ṭhenkhat an pe. Cucu leilam ih mithmuh tham theih thil le hri ngah duh ah hin annih cun an em. Paul in Kolosa bung 3 cang 1 ah leilam ah ṭhum aw loin vanlam ah khin ṭhum aw sawn uh, tiin Paul in in zirh in sim. Curuangah tuizing ah Abraham in rinnak ih kan pa in rinnak in ral a do ih hlawhtlinnak le nehnak a hmuh a ngahmi te Melkhizedek hnenah ṭhenhra ṭhenkhat rinnak ih kan pa in in kawhhmuh ro in cah ta. Israel pawl cun ṭhenhra ṭhenkhat an pek dan hi leilam em in a ke an kar ih vanlam hi an ruahsanmi a si lem lo. Curuangah kannih cu Israel pawl vek si loin kawhhran zumtu diktak cun van hi cuan in thlir uh si. Pathian thu an simmi te kan zate hrangah Pathian thluachuah malsawm in peksak hram seh. Amen.